Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Ну, найперш я хочу прабачыцца за спазненне. Мы планавалі эфір на 16:00. Ну, так атрымалася, каранавірус не шкадуе нікога, нават наши сустрэчы адмяняются. Вот, як высветлілася, ад каранавіруса церпяць не толькі турыстычныя кампаніі і авіяперавозчыкі, але і музыканты. Днямі удзельнікі беларуска бас мюзик гурта Ростані или Ростані, як правильно? Ростані. По-беларуску? По-беларуску Ростані. Ну, вось так, перарвалі свой тур по Китаі і тэрмінова вярнуліся на радзіму. Хлопцы, па-першае, прывітанне, а па-другое, можа, мне трэба было маску адзець, перш чым там сустракацца з вами? Гэта ўжо не актуальны жарт, бо мы таких паслухалі уже на працягу Да, месяца. мы уже больше месяца как вернулись, Так что, поэтому в принципе, всё зараз хорошо. Новых жартов мы пакуль что уже не чулі. Мы живы, здоровы, да, и готовы к дальнейшим действиям, так что. Ну, але вот расскажите всю эту ситуацию. Вы поехали ў тур по Китаю, і вот як адбываліся, як разворачиваліся падзеі? Вельмі звычайна. Не, я да чаго пытаюся, таму что у мяне сябра, гітарыст, былы гітарыст Крамы Ілья Шэўчык, прыехаў вот буквально, можа, пару дзён таму з Китаю і расказвае мне, калі там раптам пачалі яму тэлефанаваць, ну, можа, месяц, можа, троху болей таму, пачалі тэлефанаваць журналісты з Беларусі і пытацца: «Ілья, что там у вас робіцца ў гэтым вашым Китаі?» Он кажа: «А я сяжу, нічога не ведаю, ніякай А інфармацыі». якой правінцыі ён быў? Ён где-то у сярэдзіне там Китая, где-то там у Сярэдзіне цэнтры. Китая. Ну, можа, там не далятала інфармацыя, але Да, мы я кажу, падавіліся калі там адразу. ужо пачаўся тлум там на ўвесь свет, там гэтыя гарады закрываць, все такое, тады ўжо прыйшла інфармацыя. Так, кажаш, у Беларусі ведаюць, кажа, а я першы раз чую, ад вас даведаўся. Не, мы Я даведаліся таму і вельмі пытаюся. хутка, таму што у нас тут тур планавала агенцыя, зразумела, што для іх было вельмі важна ведаць, якая актуальная інфармацыя. Таму мы даведаліся, што каранавірус існуе як праблема, адразу, і менавіта гэта было прычынай, таму што тут зачыніліся ўсе установы і трэба было скончыць тур. Ну, бо Кітай афіцыйным узроўні перапыніў. А, ну в целом в Беларуси подняли как бы тревогу первее, чем у нас подняло это агентство, например, потому что мне люди писали еще с начала января, что у вас там происходит, типа у нас тут все говорят о том, что какой-то страшный вирус в Китае. В Китае же все, помнишь, все работало, мы выступали, да, до какого числа? До 21 января вплоть мы выступали, и вот потом, когда у нас начали отменять просто выступления, вот тут уже как бы непонятно было, а потом резко уже вышла информация, что объявляется карантин в Китае, и все закрывается. То есть атрымліваецца так, что людзі самі перасталі хадзіць на канцэрты, ці было рашэнне ну, адміністрацыі, что вот так? И правительство просто, да. Афіцыйна былі зачынены ўсе установы. Гэта было бачна, можна было на вуліцу выйсці і ўбачыць, што там можна толькі ежы купіць, больш нічога. Нават молы зачынілі. І то не везде ежы. Калі казаць пра нават невялічкія барчэлы, то нават яны былі зачынены. Пра вялікія клубы, у якіх мы выступалі, былі зачынены афіцыйным узроўні, і нават там, калі ты там штосьці зрабіць хацеў, партыя забараніла наогул, в прынцыпе, рабіць. Я не ведаю, магчыма, у некаторых правінцыях на поўдні, я не ведаю, што было на поўдні ў той момант, бо мы сустрэліся з праблемай каранавіруса, калі мы былі бліжэй да поўначы. Гэта было Жэньчжоу, і зразумела, што, ну, можа, на поўдні па пэўны час яшчэ штосьці адбывалася, але ж мы ведалі, што па ўсёй краіне вялікія установы зачынены, вось менавіта такого кшталту. Ну і гэта было бачна, не то што гэта нейкая інфармацыя, такія чуткі, гэта было насамрэч. Мы выходзілі на вуліцу і бачым, што там все змянілася, людзі ў масках, все крамы зачыненыя, працуюць толькі ў пэўны перыяд супермаркеты для ежы, і яны працавалі скарочаны дзень. Ну, гэта было вельмі відавочна. Ну а вот калі казаць пра людзей звычайных, было видно, что нейкая паніка? По китайцах не бачна, да, ніякіх эмоцый, в принципе. Просто стало меньше резко. Да. Они Да, сели их просто дома и сидели стало дома. меньше, и все, да. Стало меньше. Паники не было, и плюс, что самое интересное, хоть вроде там было указание про маски, чтобы их все носили там на государственном уровне, насколько я понял, но многие китайцы, в общем-то, не обращали внимания на это и ходили тоже точно так же без масок. Ну, не Как вельмі бы дома, шматлікія. да. Гэта старыя былі людзі, якім было Нет, пофиг. нет, очень много и молодых я видел, кстати, которые Абсолютно не боясь ничего, разгуливали. Слухайте, ну вот я ведаю, что калі музыкі там, ну не музыкі там, танцоры, любы калектыў падпісвае нейкі контракт, едзе по контракту, а потым по нейкіх сваіх там, скажем, меркаваннях, прычынах ну, то есть скасоўвае контракт, кажа: «Далей я выступать не буду, там стаміўся, там захварэў ці яшчэ што», то накладаюцца санкцыі. У вашем выпадку это як? Ну, то же Ну, так. самое и у нас и было, да, к сожалению. То есть на вас же и наклали санкции? Да, мы не отработали то, что мы обещали, за счет того, что ввели карантин. Слухайте, ну ёсць же ж такое понятие, як форс-мажор. Рашэнне камуністычнай партыі Китая, гэта можна разглядаць як форс-мажор, як прыродная з'ява, супраць якой не папрэш. Ну, для китайцев форс-мажор — это не оправдание абсолютно никак. То есть, ну, так случилось, он не заработал, ну и ты не заработаешь. Тут как-то так. Ну і Не, ну калі банкротства для кампаніі, напрыклад, для агенцыі існуе, то зразумела, што з адной кішэні ў іншую не перацягне. Она, магчыма, ёсць такія кампаніі, якія могуць дазволіць сабе, але ж ну гэта, скажем так, агульная справа для іх. Ну я маю на увазе, як моцна гэта ударыла по вашай кішэні, у тым сэнсе, что і як з вами тады разбіраліся. То есть вы павінны былі, скажем так, атрымаць грошы там за ўвесь тур у канцы, і вам сказали: Мы вам не даплатим»? Мы пакуль што яшчэ не атрымалі грошы за наш. Да, за счет того, что весь клубный бизнес остановился, деньги заморозились, которые находятся там. И, в принципе, это не только нас коснулось, это многих людей, которые работали именно в клубной индустрии. Вот было такое, что, ребят, начнут клубы работать, начнут ходить люди, мы вам отдадим зарплаты. То есть мы на этом же тоже также остановились. И, Да, все общем-то. Предзаказы ушли куда-то. Всё. Да, у нас было уже и расписано, в общем, неплохое движение все было, но этот коронавирус, в общем-то, внес такие серьезные, плачевные коррективы, в общем-то, в нашу всю движуху китайскую, по крайней мере, ну, в наш тур. Ну а далей вот ёсць, то есть можна сказаць, что вам сказали: «Хлопцы, вот зараз вирус это закончится там праз месяц, там праз паўтары, вернецеся і працягнем так бы с нуля ці не с нуля там ці Наш менеджер, он вообще не Банкрот, хотел, яны банкроты зараз. Зараз мы калі будзем працягваць, нам трэба шукаць іншае агентство, з якім будзем працаваць. Ну, он Так што вообще зараз гэта первоначально он нам говорил, что не едьте никуда, все это скоро закончится, там, да, переждите. Но как бы мы-то понимали, что скоро это не закончится, поэтому всеми возможными способами старались вернуться назад. Ну вот я размаўляю з рознымі там экспертамі, эканамістамі, і яны кажуць, что вельмі моцна вся эта сітуацыя ударыць по эканоміцы Китая, по шоу-індустрыі Китая. Однозначно. Ну, В вот першую чаргу, зразумела. Вот вы як разлічваеце? Все ж таки ёсць у планах, вот вы сказали, будем іншае агентство нейкае там дамаўляцца, шукаць, а ці ёсць сэнс? Вот вы паглядзелі, что там робіцца, ці ёсць нейкія прагнозы, что, хлопцы, спакуха, там праз месяца 3 все у нас нармалізуецца і все будзе нормально, ці ўсё ж таки вот выглядае ўсё, что больш сур'ёзна? Ну, я лічу, што сектар, які больш, скажем так, люксавы сектар, будзе ўздымацца не так хутка. Бо, зразумела, ты, хто гатовы там паехаць, як называюць музыкі, на лапства, то, зразумела, гэты сектар будзе ажываць значна хутчэй. Што тычыцца вялікіх клубаў, я мяркую так, што гэта трэба, каб у людзей быў вялікі лішак, каб вялікія клубы працавалі там, таму ім трэба аднавіцца, пэўны час трэба, бо зараз банкротства вельмі шмат, і мы ведаем по пірамідзе Маслоў, што гэта апошняе, што адновіцца ў Кітаі, бо спачатку все будуць займацца бізнесам, там, звычайнымі справамі, якія Ну, с ўплываюць на учетом жыццё. трудолюбия, наверное, китайцев, они могут ну, быстро, яны мне будут, кажется, да, я лічу, вернуться што в строй ну, экономический, да. яны хутчэй будуць рабіць, але зараз, ну, трэба разлічваць таксама на іншыя рынкі, якія існуюць навокал нас. Ну да. Слухайте, а вот ўсё ж я і ў музычным свеце там тренды, як кажуць, хутка мяняюцца, і мне рассказывали, что ў Китаі таксама вот все, вот у гэтым годзе модна не маленькія клубы с такими музыкантамі, праз год там модны уже вялікія клубы з диджеями, на трэці год там уже мода другая. Яны самыя хуткія. Я лічу, што кітайцы самы найхутчэйшыя ў свеце у сэнсе ўспрымання моды. Я нават калі казаць, вось, мы можам казаць, што Штаты задаюць моду ў музыцы шмат у чым, але людзі па ўсёй краіне. Яны там як слухалі кантры там у шматлікіх месцах, так і слухаюць. А Кітай іншы. Кітай убачыў вось, што там гучыць на MTV, і будьце ўпэўнены, што на наступны дзень у кожным клубе ў Китае будет то, Ну, что у ты них бачыў весьма на MTV. избирательный рынок тоже, который непонятно чем руководствуется, ну, именно вкус людей, Ну, да, потому что, анализируя там вот перед каждым там выездом в Китай, мы там анализируем всегда рынок музыкальный, да, благо сейчас есть, опять же, куча всяких стримовых, да, сервисов, там, где ты можешь топы посмотреть, даже в Китае можно по провинциям посмотреть, что люди больше слушают. Иногда смотришь, что там с американских или европейских чартов треки в Китае популярны те, которые в Европе и Америке далеко, ну, не в самом верху топа. Это либо будет самый топ, либо вообще что-то такое непонятного выбора какое-то. Поэтому, ну, вкус у них весьма своеобразный такой, я бы сказал. Я до таго, что вот адновіцца ўсё яно там раней ці пазней, і вам скажут: «Хлопцы, давайте едьте», и вы так: «Все, поехали», а там раз — все поменялася, мода зусім на іншае. І вот что вы будете? Змяняецца, нічога новага мы не побачыць. Ну, я в сэнсе, і что вы Мы будете звыклыя до таго, Мы что просто там вельмі будем хутка подстраиваться змяняецца. опять, Кратчайшие сроки, да, как обычно. в горячем режиме это будет происходить, потому что, как бы мы здесь не подготавливались, мы всегда, приезжая туда, сталкиваемся с новыми определенными моментами, под которые нам надо подстраиваться. Поэтому, ну, мы, в принципе, уже научились это делать весьма быстро и Ну, плодовито. Подстраиваться як? Вы там: «О, сейчас там модное, там какие-нибудь новые там Spice Girls, и мы сейчас что-нибудь Не, такое пытанне ў замутим» тым, што там, в или прынцыпе, калі параўноўваць з тым, што адбываецца ў Беларусі, напрыклад, з пункту гледжання электроннай музыкі, то кітайцы нам бліжэй, ну, скажем так, Ну, к нашему стилю музыки. Яны слухаюць дастаткова жорсткую электроніку, вельмі моцную. Зараз там от вось дабстэп адноўлены, ну, бо зараз брустэп зноў, скажем так, набірае абароты, і таксама там ён з'явіўся. І мы разумеем, што в прынцыпе там літаральна не шмат зменіцца. Там можа змяняцца трошачкі кірунак, трошачкі нейкі там флейва гэтай Да, музла, минимально якая в направлении что-то скорректируется, но в целом там есть уже такие ярко выраженные стили, которые уже на рынке сидят достаточно давно и постоянно. Единственное, что по звучанию, так как в каждом стиле есть определенные звучания там музыки, да, треков, то вот здесь вот тоже что-то заходит для них, что-то они любят, под что-то они танцуют, а вот под что-то они не танцуют, они просто останавливаются, и все. Не Вот тот звук. Вот Да, вы ведаеце, як я зразумеў, что вот яны хутка под усё подстраиваются, вот гэтыя хлопцы? Сёння раніцай, ну, бліжэй к обеду, рано такія люди не прачынаюцца, у нас у рэдакцыі тут быў Сіроп. Зараз прыходзіць вот група Ростані і бейсболка «Сіроп». Вот як так можа быть, вот расскажите? Я потому что, в общем-то, когда «Сироп» вот начал двигаться, я был участником этого проекта, и вот, в общем-то, пол альбома, которые будут выходить, вот будет альбом у него выходить, пол альбома там, в общем-то, я участвовал в написании минусов, вот. И, ну, а потом все, я уехал в Китай и вышел с проекта. Вот так вот. А «Сіроп» едзе 6 числа, фактычна завтра уже будзе прэзентаваць свой новы альбом у Москве. В клубе, да. Вот, а чалавек, які напісаў пол альбома яму, яшчэ і не ведае про это. Почему? Вот. Мне уже рассказали, да, по приезду я встречался, и мы как бы поговорили, так что он меня посвятил. Той час, пакуль вы будете чакаць аднаўленне кітайскага шоу рынку, а что вы будете рабіць? Вот не думаете сейчас у Беларуси что-нибудь замутить, поднять на электронные уши нашу публику? Не, ну гэта будзе цікава, але ж мы ведаем схемы, калі Беларусь пачынае слухаць, гэта трэба спачатку ў Москву съездзіць. Вось мы за «Сіропам», трэба прывітанне перадаць «Сіропа», сказать там: это забраніруй там месцы, хутка мы подъедем. Так что трэба спачатку ў Москву Не, сгонять. в целом переговоры уже, да, по направлению России у нас идут, как бы работа тоже определенная идет. Ну, как бы планы есть, но хочешь рассмешить Бога, да, расскажи ему о своих планах. То есть мы работаем, останавливаться не собираемся. Поэтому. Не, ну слухайте, я разумею, да, згодны, что у нас, як кажуць, няма сваіх герояў, трэба, каб где-то там прызналі за мяжой, у Москве там ці не що. ў гэтым пытанне. Пытанне то, что тым, что у нас ёсць тусоўка больш-менш рок-н-рольная, ёсць тусоўка техно, ну, больш-менш, скажем так, не скажем, что яна супер там моцная, але она ёсць. EDM тусоўкі ў Беларусі няма, і няма клубаў, якія кожны дзень гатовыя. Успрымаць такую музыку. Да, ничего похожего на китайский клуб у нас даже и примерно нет просто. Ну і гэта просто, ну, літаральна праблема, няма дзе играть. То есть фактычна у вас как бы і сваёй публікі тут, у Беларусі, ну так. Ну, как каб нарабіць публіку, трэба выступаць кожны дзень, ну, не кожны дзень, хаця б выступаць, скажем так, чацвер, пятніцу, там, не ведаю, Часто, суботу. Часто. Можа. А выступаць няма дзе. Ну, літаральна няма дзе. Мы можем, зразумела, што можем падстройвацца пад густ беларускіх клубаў, але гэта не то, што нам пасуе насамрэч. Да, Играть, уже это обдумывали не раз, в принципе, да. «Кроссы цвета абрикос», я не готов заграць такую песню, разумееце. Чаму? Ну, подстроиться под музычныя Не, ну, густы ёсць, беларусаў. Ёсць пэўныя межы у кожнага чалавека, па што Да, ён то есть гатовы гибким падстроіцца. Надо быть в музыкальном мире, как и в любом другом бизнесе. Но как бы в каждой гибкости есть определенная степень. Есть гибкость и быть але калі ты пераходзіш на бок зла, Да, ну, либо ты становишься полностью аморфным, да, и плывешь там не туда, куда Это на хочешь. сторону темную называется. Зато все дажынкі ваши. Не, ну, дажынкі — гэта наогул другая музыка, там это уже зусім рэфармаватавацца трэба, уже трэба. Да, для Слухайте, вы месяц уже ў Беларусі, прыехаўшы з Китая. Я не зразумеў, а вы что, как-то вот спазніліся? Еўрабачанне чаму без вас адбор прайшоў? Ну, Тоже думали у об этом, 15 да. годзе былі ж фіналістамі, да? Штосьці там было, але насамрэч такое стаўленне да Еўрабачання ў цэлым. Ну, я разумею, жарт з Little Big, в прынцыпе, ну, гэта не кепска, але ну, больш-менш Еўрабачанне менавіта для Беларусі гэта такая дастаткова чорная старонка заўжды, бо каждый раз, я нават вось апошнія гады не цікавіўся, але кожны раз так больш-менш там у фейсбуку бачыш што-небудзь, што адбываецца, і там заўжды нічога добрага, там заўжды адзін палівае другога, і там не бывае некага пазітыву. Таму мне стаўленне такое, што па-першае, я не ведаю ніводнага артыста, да якого, ну, магчыма, для Наві штосьці прынесла там, ну, яны штосьці атрымалі, але я не сказаў, што там шмат пазітыва атрымала хтосьці наогул з Еўрабачання. А тут дело ў сэнсе вы маеце на увазе? Дело. Ну а як же ж, такі вопыт, вялікая Не, ну, сцэна. Досвед, вы разумееце, досвед — гэта такая сітуацыя. Кожную рэч, я не памятаю, хто з філосафаў казаў, кожную сваю памылку людзі любяць называць досведам. Але ж ведаеце. Ну вось вы бачылі, вось шчыраванні ад гурта, які, можна сказаць, пакарыў усе клубы Китаю. Ну, пакуль што яшчэ не ўсе, але ж Памылка будзем. удзелу Еўрабачанні — гэта памылка. Ведаеце, як это самае, як адзін з палітыкаў з партыі БНФ падчас 15 -го года выбараў падтрымаў Татьяну Караткевич з «Гавары праўда», а потым сказаў: «Татьяна, вы былі маёй самай вялікай палітычнай памылкай». Ну, гэта вельмі романтычна, я мушу сказаць. Так і вы, Еўрабачанне — гэта самая вялікая памылка любога музыканта, да? Не, ну, в яго выпадку гэта больш романтычна прагучала. Пра жанчыну казаць, што яна была памылкай, гэта романтычна. Палітычна, палітычна. Не, ну, гэта уже Это уже дэталі, дробязі. Гэта уже дробязь. Такое вось стаўленне. Ну а ўвогуле як вы ацэньваеце, ой, прабачце, конечно, за такое слово, але беларускі шоу-бізнес? Не, ну, чаму? Ну, трэба казаць, што Ну, не только не матюкайцеся, калі ласка, тут, ну. Да, он есть однозначно. Здесь есть как бы определенный какой-то сегмент, определенный движ, который как-то что-то работает, что-то приносит кому-то. Но я как человек, который там, наверное, сколько, больше 15 лет я проработал как диджей на различных мероприятиях, как бы наблюдал, скажем так, всякие выступления, то я понимаю, что в целом он у нас весьма такой какой-то, я не знаю, то ли за спасибо он в большинстве работает, и потом работает на свадьбах, чтобы отработать бабки. Ну вот у меня такое впечатление сложилось. Потому что как-то, чтобы сказать, чтобы здесь кому-то платили хорошие деньги там за концерты там, или еще что-то, ну, я таких случаев знаю только несколько, ну, там, немного, да, там можно на пальцах их пересчитать. Но он какой-то есть, то есть Не, у сказать, что пэўных его нішах- нет, да, У пэўных нельзя. нішах існуе, ну, Саладуха зарабляе. Да, вот есть. Хто у нас яшчэ ёсць? А, Не, Корж не будзем чапаць, Корж — гэта расійскі зараз артыст. А. Я маю на увазе тых, хто тут, Нізкіз. Низкий, да. Ну, скажем так, пэўныя ўсё ж такі нішы у нас есть. Тима Але ж, ну, Белорусских. Ціма, ну, але ж, ну, магчыма, больш ён все ж таки зараз ужо расійскі артыст, Ну, скажем так. Ну, вроде как да. у нас просто вельмі такая цікавая сітуацыя. Ну, Нельга казаць пра некаторых артыстаў, што яны, скажем, там зараз зарабляюць на беларускім шоу-бізнесе. Яшчэ шмат артыстаў, якія працуюць на расійскім, і таму, ну вось, а казаць пра нашу нішу, чаму вось мы некалькі раз уже казалі, што, ну, мусіць быць нейкі падмурак, каб існавала тусоўка пэўная, і там ужо адбывалася нейкае жыццё і развіццё, і тады гэта магчыма. Вось я магу прывесці прыклад Швецыі, таксама невялічкая краіна, і у межах Швецыі EDM існуе толькі як інтэрнацыянальная справа. Унутры краіны вы будзеце нават не ведаеце, што існуе чалавек, як Карнеліс Врэсвік, які супер папулярны і зарабляе шмат грошаў менавіта ў краіне. Ніхто не ведае, хто ён такі за межамі краіны, але ён адзіны з тых, хто зарабляе менавіта ў межах краіны, бо краіна маленькая, і трэба рабіць такі прадукт, які зразумела амаль што кожнаму. Ён спявае такія зразумелыя бардаўскія песні, якія зразумелы кожнаму шведу. Гэта вялікі, шырокі сегмент. Калі ты ж сегментаваны вельмі вузка, у тебя 1% слухачоў, напрыклад, то у межах сусвету, скажем так, ты будзеш зарабляць шмат, і ты можаш існаваць як адзінка творчая. Ну, бо без грошаў творчая адзінка перастае Да, існаваць. но все равно, если вот Живой проанализировать, организм. да, что у нас все равно большинство таких как бы звезд, не как бы громких звезд, которые с белорусскими корнями, назовем так, да, они все, в основном все, достигали вот своего мощного успеха только непосредственно тогда, когда куда-то Уезжали. Перемещались, да. Там это Россия, либо кто-то там через Америку, Европу, тоже есть такие люди. А праз Кітай чаму вот гэта немагчыма? Чаму вот вы не маглі вярнуцца сюды вот зоркамі уже пасля тура по Китаю? Прычым это уже не першы тур, наколькі я Ну, ведаю. Кітай — гэта камуністычная ўсё ж таки краіна, трэба памятаць пра гэта. Зоркі тэлевізійныя кітайскія, калі вы вось паглядзіце тэлебачанне кітайскае, то там вы убачыце толькі кітайскія твары. Ну, да. І гэта будуць менавіта кітайцы, які будуць спяваць вельмі салодкімі галасамі. Зусім не тую музыку, якая гучыць у клубах. Зусім гэта два розныя сусветы. Там будзе музыка, я не ведаю, як назваць, такі супер салодкі сол. Я не ведаю кітайскай, так бы я заспяваў. Ну, такія песні, вось так яны гучаць прыкладна. Ну, у дадзеным сегменце музычным так фактычна тое, што і ў Беларусі: што гучыць по беларускаму тэлебачанню, ну, то не то зусім іграецца ў клубах і на рок-канцэртах. Ну, і дастаткова моцнае тэлебачанне. Тут і трохі іншая справа. Кітай, в прынцыпе, моцная краіна, і у іх вельмі моцны прадакшн, все выглядае, але гэта розныя сусветы. Гэта, скажем так, як у арабаў ёсць такая тэма наконт таго, што Аллах не бачыць, што ноччу адбываецца. Вот менавіта тое ж самае ў кітайцах: у іх нібыта все гэта забаронена, але ў клубах можна все. І менавіта таму там есть пэўная культура, якая вось жыве па сваіх там законах. Ну і на заканчэнне скажите все ж таки, ці будете вы рабіць нейкія спробы, ну, я не ведаю, там упісацца ў беларускі там шоу-бізнес, дайсці да беларускага слухача, ці вы ўжо цалкам такі замежны праект там? Не, для беларусаў Китайский, прыемна китайский. выступаць, для беларусаў, зразумела, гэта просто Нет, мы прыемна. будем что-то делать однозначно. Периодически это будем. Ну, просто сейчас направление только как бы мы направлены на определенные цели, то есть поставлены Косить бабло. цели. Ну, одна из них — это, конечно же, да. Ну, как Не, ну не косить, косить гэта, ведаеце, Косить слишком громко, Да, это калі ты Rolls-Royce сабе покупаешь, что ты гэта Ну, можешь. это я вас провоковал, как вы мне что-нибудь такое тут сказали. Не, ну. Ну, в целом косить в планах, конечно. Мастак мусіць быць галодны, але не Вот нарэшце хоть один шчыры Не, чалавек, ну. косить, зразумела, что, ну, як же тут. Да. Бо Коса, мастак стрица, мусіць быць конечно. галодны, але не ўвесь час. Не ўвесь час. Так что, не, зразумела, что ёсць пэўныя ідэі наконт у нас ёсць сувязі на дадзены момант з вось Амстердамам і трошачкі з Расіяй, вось менавіта такія напрамкі, якія цікавяць, але больш казаць пакуль што не будзем, Ну, бо шмат чаго мы белорусский казалі. слушатель тоже. Для них приятно работать. Для Беларусі У нас- так, ну, тут больш такая, як, скажем, справа жыцця, трэба вось рабіць. Так што, ну, будуць і на беларускай мове творы, зразумела, вось, ну, Вот я до гэтага так вас так выпускалі вот з Спартаном. Я подводзіў з пытаннем, калі прыйдзеце до нас з прэзентацыяй новай сваёй беларускамоўнай песні жорсткі этот самый. Не, ну, дарэчы, мы нават сёння маглі прэзентаваць наш рэворк песні «Спартанцы», бо яна існавала ў іншай, скажем так, іпастасі. Зараз вось мы зрабілі зусім іншую версію. Специально для Еврорадио готовили. Ну, выбачайце, хлопцы. Нават не лайв, нават вось запіс ёсць, які можна, я не ведаю, ці можна паставіць, але ж вось ёсць актуальная кампазіцыя, абсолютно свежая, супер На фрэш. белорусском, да. И как бы написано именно в концепции того, что вот в Китае популярно, и то, что, в общем-то, популярно на EDM рынках Европы и Америки. Ну, гэта пакуль што аўдыо толькі, да? Да. Ну, а мы запустим, пакінеце, мы запустим у ротацыю. Я думал, что вы тут, может, тут и видосик какие-нибудь принесете, то мы б могли па-за межамі нашей размовы просто запуліць у наши социальные сетки, и пошло бы. «Спартанцы» ёсць таксама ў А, відэа. да, Гэта я ведаю, я рыхтаваўся до размовы, праглядаў Есть YouTube. клип «Коронавирус», который сняли в Китае. Не, Да. насамрэч, калі не ведаеце, Да, есть. записали апошні. За что мы посидели в полиции даже, когда снимали в последний день. Ну, как бы у нас клип был. Ну, была идея, конечно, более интересная. Мы снимали, ходили там пустые улицы, то есть, но оказалось, что нельзя этого делать, потому что, да, партия запретила, и когда у вас нет разрешения журналиста, то на телефон можно, но мы снимали на GoPro, а это, оказывается. Вот так. Ну, потерпели от китайского кровавого режиму, да, як раз. Ну, флеш-картой, да. Ну, я хотел, да, я думал, вот там за песню что-нибудь там, может быть, там словы якія там ці музыка, за творчасць. Ну, а тут как бы так парушылі заканадаўства відэаздымкамі. У нас тоже можно вон падысці, адміністрацыю прэзідэнта зняць і загрыметь на 3 гадзіны як мінімум. А дальше далей як пойдзе. Да, там як атрымаецца, да. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, что у нас в гасцях былі хлопцы з гурту «Ростані», і я спадзяюся, что ўсё ж таки не апошні раз у нашай студыі. Наступны раз яны прыйдуць крыху раней, а не пазней, каб маглі настроіцца і прэзентуюць у жывым эфіры нам сваю песню. Дзякуй вялікі. Дзякую вам. Дзякую вам.